came on the street and they said, we don't want this regime and Islamic Republic of Iran. Enough is enough and down with Islamic Republic of Iran. Please repeat that. Down with Islamic Republic of Iran. They said death to Khamenei, death to Rouhani. When police forces started to kill and shoot the people on the street, people came and they defended themselves. They started to burn the military, like motorcycle. They burned some government center that they are oppressing people, and there was a clash between police and people, and more than 20 people got killed. Over hundreds got wounded. And I heard today over 3,000 people got arrested in Iran. And today we are here to defend, and we want unconditional release of political prisoners and all the people who've been arrested during this uprising. The Iranian government, they must release them unconditionally. And we are here to support the movement. This is the dawn of this movement. This is the dawn of the topple of this government. And I'm sure in the future soon, we're going to see this kind of movement over and over. One more time, down with Islamic Republic of Iran. Down with Islamic Republic of Iran. دوستان عزیز، اولا درود بر شما که اومدید اینجا امروز شرکت کردید. ثانیاً درود بر مردم زحمتکش ایران که این روزها خیابونهای ایران رو به سنگر مبارزه دوباره تبدیل کردن. درود بر اونهایی که امروز انقلاب 57 رو به خاطرمون میارن. من به عنوان کسی که دو رژیم مستبد رو به خودم دیدم اینجا با شما صحبت میکنم. فضایی که امروز به وجود اومده همون فضایی هستش که در انقلاب 57 ما شاهد اون بودیم. فضای خفقان، فضای استبداد، فضای بگیر و ببند، فضایی که هیچ گونه مطالبه ای رو بر نمیتابه. در کنار این فضا ما با یک جنبشی روبرو هستیم که باز هم ما رو به یاد 57 میندازه. دوستان، جنبش خارج از محدوده رو به خاطر دارید؟ امروز دوباره جنبش رانده شده ها به راه افتاده. جنبش کسانی که به حاشیه کشیده شدن دوباره اومده در سطح جامعه قرار گرفته. جنبشی که به صراحت میگه ما جمهوری اسلامی نمیخوایم. جمهوری اسلامی نمیخوایم. جمهوری اسلامی نمیخوایم. دوستان عزیز، امروز در سطح دنیا وقتی که نگاه میکنیم، لیبرالیسم سرمایه‌داری لگام گسیخته به همه معیشت زندگی مردم حمله کرده. نه تنها حداقل ترین رو از مردم به اصطلاح مردم را به محرومیت میکشونه برای کسب حداقل ترین حقوق پایه انسان ها، بلکه اون چرا هم که در اثر مبارزات عمیق جنبش کارگری، جنبش زنان، جنبش زحمتکشان اینجا اونجا به دست آورده شده، به اونها هم حمله میکنن. حکومت جمهوری اسلامی یک نمود عنان گسیخته و مشخص سرمایه‌داری لیبرالیسم هست. این حکومتی هستش که هیچ گونه آزادی و برابری رو به هیچ کس نمیتابه. همه جناحاش یک دست. به خاطر همین مردم اومدن تو خیابون گفتن نه اصولگرا، نه اصلاح طلب، تموم شده ماجرا. دوستان عزیز، موقعی که یک زنی به روش اسید پاشیده میشه، این ما هستیم که باید بیایم بیرون و بگیم پوشش اجباری نمیخوایم. این ما هستیم که باید بیایم بیرون بگیم آزادی پوشش بدون حق و پرسش. وقتی که فردی میره کلیه‌شو میفروشه برای اینکه زندگیشو بخواد تامین بکنه، این ما هستیم که باید براش به پا بخیزیم. وقتی که کودکی در بیمارستان به خاطر اینکه خانواده‌اش نمیتونن از هزینه بیمارستان بر بیان، مجبور میشن اونو بکشن بیرون و معالجه نکنن،
این شرم بشریت هستش. وقتی که آدمی میره کلیه‌اش رو میفروشه، این شرمه. شرم نه برای اون انسانی که به این کار دست زد، شرم برای جامعه‌ای که حکومت سرمایه‌داری در اون حاکم هست، شرم بر حکومتی که نمیتونه دارو درمان برای مردم اون کشور تامین بکنه. وقتی که یک کارگری به خاطر حقوق موفقش شلاق میخوره، دوستان عزیز، این جنبش کارگری هستش که به یک پارچه به پا میخیزه در مقابل یک همچین شناعتی. وقتی که کارگری در اثر یک حادثه سانحه کاری یکی از اعضای بدنش رو از دست میده، وقتی که کارگری به زندان میفته، این جنبش کارگری، کسانی که مدافع جنبش کارگری هستن، کسانی که مدافع آزادی، برابری، انسانیت و یک زندگی خوب انسانی هستن، میرن به پاش به اینکه صدای اونو اکو بدن در دنیا. و ما این کار رو کردیم، سال هاست داریم این کار رو میکنیم، مدت هاست که میبینیم رضا شعابی در زندان هست، ما بارها اومدیم اینجا و اعتراض کردیم. امروز وقتی که خانواده های زندانیان سیاسی رو در کنار اوین، در کنار زندان ها میبینیم، یادمون میاد اون روزایی که دست جمعی رفتیم کنار اوین و بچه هامون رو از زندان ها آزاد کردیم. یادمون میاد اون روز که با چه سرکوبی روبرو شدیم ولی عقب نشینی نکردیم. بچه هامون و خواهران و برادران، پدران، مادران، فرزندانی رو که بهترین آرمان ها رو فریاد می زدن، به همین دلیل به زندان شاه افتاده بودن، آزاد کردیم. امروز آنچه که خانواده ها در کنار اوین می کنن یادآور اون دوران هست. بنابراین اگرچه تاریخ به عقب بر نمیگرده ولی رخدادهایی در جوامع پیش میاد که معمولا خودش رو هی ممکنه تکرار بکنه. تکرار این رخدادها هشداری هست به ما که ما بدونیم که چی میخوایم. میخوایم این جنبش عظیمی که جمهوری اسلامی رو بهش با صدای بلند نگفته، به کدوم آمال آرزوهایی که انقلاب 57 متاسفانه نتونست اونو به کمال برسونه و اونو به اصطلاح نتیجه بده ازش، امروز ما دنبال همون آرمان و آرزوها هستیم. مردم ما دنبال همون آرزوها هستن. آرزوهای زیاد کوچکی نیست، آرزوهای بزرگیه. از این جهت میگم بزرگ که به نیروی تک تک ما نیاز هستش برای اینکه بتونیم این آرزوها رو جامعه عمل بکشونیم. Some young people like Mohsen, Adeli, Wahid, Haydari, Sina Gambari is killed under the torture and then government said they suicide in jail. Shame! Shame! Down with Islamic Republic of Iran! Down with Islamic Republic of Iran! Free all political prisoners in Iran! Free all political prisoners in Iran! Thank you very much, Tammy. I'm actually a survivor of the Islamic Republic reaction and massacre. I'm one of the people of a generation of massacred people. I'm glad to be alive. I'm glad to be in Canada. I'm glad to be with people who understand and listen and have a sense of humor and humanity in them. I've got 5 minutes and I don't want to go any longer. Please take the time and make sure to warn me you're done and I'll get out of here. I've got a few points to make. 3 of them or a couple of them are to the people in Iran in Farsi because they might hear my voice even if they are in jail somehow. And those people who lost their loved one or they have them in captivity might hear my voice, and I want to share my feeling and your feeling with them. So allow me to speak a few words in Farsi and then a bit in English. Thank you. درود بر شما مردم قهرمان، مقاوم، استوار، شجاع
هوشیار و آگاه در ایران. زنده باد مبارزات انقلابی شما عزیزان در بدترین شرایط، سختترین شرایط در ایران. زنده باد عزیزان شما که امروز در بندند. عزیزان، ما چاره‌ای جز اتحاد و همبستگی برای به زیر کشیدن جمهوری اسلامی نداریم و می‌بینیم شما قدم‌هایی در این راه برداشتید. موفق باشید. برای خلاصی فرهنگی، برای آزادی، برای برابری و برای یک زندگی انسانی دنیا با شماست. عزیزانی که در ایران در حال مبارزه و انقلاب هستید، داخل و خارج امروز به هم وصله. فاصله‌ای بین ما نیست به یمن اینترنت و امکانات میدیای اجتماعی. ما صدای شما را به گوش دنیا میرسونیم. ما کمک میکنیم به شما. عزیزان، ما زمین و زیر پای مزدوران جمهوری اسلامی داغ میکنیم. حتما شما شنیدید که شاهروتی با چه فضاحت و خجالت و دریوزگی از آلمان فراریش دادن و فرار کرد. دیگه جرأت نداره اینجا بیاد. هیچ کدوم از مزدوران جمهوری اسلامی. زمین رو زیر پاشون داغ میکنیم، به محاکمه میکشیمشون. این کارو کردیم، الان پروندهش دیگه اونجاست، نمیتونه دیگه برگرده. ما این کارو میکنیم، این کاریه که از دست ما برمیاد. بنابراین مبارزه ما همگامه، در داخل به اون شکل، در خارج هم به اشکال دیگه. در این مورد عزیزان، من یه چند کلامم میخوام این پژوا که صدای شما در اینجا باشن و این آبرین، این حضار، این کسایی که صدای ما رو در اینجا میشنون بدونن ما چی میگیم. متشکرم. We are here in support of struggling people in Iran for freedom, for equality and for a better world. Right now in Iran, youth, women, artists, writers and vast majority of the people, in fact 99% of the population, are not with the Islamic Republic of Iran. They are not all in the street. Of course, the bravest one, the youngest one, the people who can come out are out. But this is not happened all of a sudden. It's been ongoing. People have attempted a few times to dump the Islamic Republic of Iran. But this time is more serious, is more from the bottom of the society. It's workers, it's women who have never settled with this regime. They are out for their freedom. They are out for their equality. They are out for a better world. And of course, they expect the people of the world to support them. There is no shame on that. We are all human beings. Before we are Canadian or American or Iranian or Afghanis or Arab or Fars or whatever. We are human beings. And it hurts when part of us has no rights. So here our friends, our labor activists are in touch with the community. And I wanted to say another sentence to the Iranian people in Farsi. مردم ایران، فعالین چپ و کارگری ایرانی در اینجا با اتحادیه‌های کارگری، با سازمان‌های پیشرو زنان، با سازمان‌های اجتماعی اینجا در ارتباط هستند و اینا میدونن در ایران چی میگذره، حقایق رو میدونن و پشتیبان شما هستن. اتحادیه یونیفور با 315,000 عضو نامه اعتراضی و پشتیبانی از شما صادر کرد. ونکوور لیبر کانسل و other لیبر کانسلز، این به اصطلاح شورای کارگران شهرهای مختلف کانادا از شما پشتیبانی میکنن. به همت عزیزانی مثل احسان ثابت، مسعود ارجنگ و دیگران که در شهرهای مختلف دارن این کار انجام میدن. We are one. Our struggle is the same. We are standing for freedom and equality and a free society, and this is what you want, what we want. We are going to do it together. Thank you very much. Thank you, and thank you for coming out today, and thank you very much to the organizers. I have a job problem, so I can't
speak up. I hope you can hear me. Can you? Yeah. Okay, perfect. I thought about what to talk about today, and I'm going to divide it into two parts. It's a repetition probably for most of you, but it's worth repeating anyways. The first part will be about what is actually happening in Iran right now, and what I find interesting to highlight with respect to the protests in Iran. And then the second part is more about what we can do as Iranian Canadians and as human beings in Canada in support of the protests of the people in Iran. من امروز فکر کردم که در رابطه با دو چیز صحبت کنم. سعی میکنم خیلی طولانی نشه. شانس شما اینه که یه مشکل فکی دارم، در نتیجه زیاد نمیتونم حرف بزنم. قسمت اول بیشتر در رابطه با اینکه چه چیزایی الان توی مبارزات مردم ایران شاخص هست و خوب روش یه مقداری بیشتر فکر کنیم حرف میزنم، چند نکته رو. و قسمت دوم این که وظیفه ما به عنوان ایرانیانی که در کشورهای غربی زندگی میکنیم الان چی هست برای حمایت از مبارزه مردمی که اونجا زیر توپ و تانک و شرایط خیلی سخت به خیابان ها اومدن. و انگلیسی و فارسی هی سویچ میکنم, so bear with me. So with respect to the protests in Iran, I think there are three things that I would like to highlight as characteristic features of the current protests that are different from previous protests during these 40 years that this brutal regime has been in power. The first one is the nature of the protesters and the protests. I'm sure a lot of you have heard it in the news and also from the Islamic State itself. That's how I refer to Republic Islamic of Iran, the Islamic State. In terms of, okay, well, these are basically protests about economic conditions. They are not political. Oh, well, it's not that big a deal. They will get over it. I'd like to suggest that this is a false dichotomy. There is no separation between the economics and the political situation in any country, including in Iran. So I would suggest that the economic is the political. به نظر من میرسه که خیلی جمهوری اسلامی سعی کرده تو دهن مردم بندازه و توی رسانه‌های غربی همین رو میشنویم که این مبارزات یا این آدمایی که اومدن و توی خیابونا دارن شعار میدن مسئلهشون نون شب اقتصادیه، مسئله خیلی سیاسی نیست، پس خیلی مهم نیست و بگذاریم، مسئله جدی نیست. در صورتی که به نظر من یه همچین تقسیم بندی اصلا وجود نداره. اقتصاد و سیاست از هم قابل تمایز نیستن. چطوری ممکنه اون کسانی که زیر ستم اقتصادی دارن سختی میکشن بتونن از این ستم بیان بیرون بدون اینکه این چارچوب سیاسی که موجب شده این شرایط ایجاد بشه عوض بشه؟ همچین چیزی غیر ممکنه. در چارچوب سیاسی جمهوری اسلامی کارگرانی که حقوقشون حتی اگر بهشون داده بشه زیر حد فقر هست تغییر نخواهد کرد. زنانی که مجبور هستن خودفروشی کنن به خاطر اینکه زیر یه حکومت مذهبی اسلامی هستن شرایطشون بهتر نخواهد شد. پس سیاست و اقتصاد از هم جدا نیست و هر موقع که این رو میشنوین باش مقابله کنین. اونهایی که اومدن و فریاد اقتصادی میزنن اتفاقاً به همین دلیل مبارزه رو ادامه خواهند داد و the economic is the political. The lack of democracy in politics, the rise of inequality, the widening of the gap between the poor and the wealthy, they go hand in hand. You cannot separate the two. How else is the poor, the disenfranchised,
the workers who are paid below the poverty line in Iran change the situation, if not through politics and changing the very structure that has allowed all this to continue for 40 years in Iran, whether under the hardliners or the so-called reformists. This has been going on for 39 years. The people of Iran is saying enough is enough. The second point that I want to highlight, which differentiates these protests and personally gives me a lot of hope, is the fact that it's not a religious protest in Iran that is going on. The people are screaming, demanding for secularism, for an end to political Islam. I think we should honor that, we should support that, and we should echo that in our support for them. Yes! Iran introduced, unfortunately, the evil of political Islam to the world and to the region in our contemporary times. All indications are that the Iranian people are now going to start a new political wave after 40 years of suffering under religious oppression. This is the beginning of the end to political Islam. مشخصه دومی که به نظر من خیلی مهمه که روش تاکید بشه، جنبه غیر مذهبی و حتی ضد مذهبی بودن این تظاهرات و مبارزاتی هست که الان میبینیم. دیگه شعار الله اکبر رو نمیشنویم، یا اگر میشنویم خیلی کم و کم رنگ هست. این خیلی مهمه. مردم ایران جون به لبشون رسیده. اگر مردم ایران 39 سال پیش، 40 سال پیش اشتباه کردن، گول خوردن، به بیراهه کشیده شدن و این مسئله اسلام سیاسی رو به دنیا در واقع معرفی کردن، این اعتقاد منه که متاسفانه از مملکت ما این شروع شد، امروز دارن روی دوش خودشون این وظیفه رو به آخر میرسونن و پایان اسلام سیاسی شروع شده. Just watch the Iranian people. The Islamic is going to be over as an authority for political change. People in Iran are going to start this change and the region will follow. That's my hope, that's my dream, and let's support them. The third point that I thought to highlight today is what we hear in the past few days, again in the media and from the Islamic State or the Islamic Republic of Iran. Oh, well, it's over, we cracked down and we succeeded, we are killing them, we put them in prison. It's not going to continue, it's over. Well, I don't think that's the only way you can analyze the situation. First of all, we know from social media that the protests are continuing. I think it's acknowledgeable that it's not as intense as it was before, but it is continuing. And I think there is another way to look at it. Perhaps the people of Iran, the youth, are wiser than we give credit them for. Perhaps this is tactical. If you think about it, it makes total sense. Once the crackdown has intensified, which unfortunately it has, you can take a look at the pictures here. These are our sons and daughters in the jails of this regime. The people have decided to take a break and let the security forces who are in the streets stay there, get tired, and perhaps think that they have the upper hand and go back. Once they go back, I think you will see the protests intensify again.
And that shows us that the protests are being led by the youth in a very wise way. And I applaud them for that. جوانهای ما به نظر من این تصمیم رو آگاهانه یا در عمل گرفتن که شاید مثل نسل‌های گذشته بی خودی جانها فدا نشه. این مشاهده‌ایه که من از راه دور میکنم. اولا دیدیم که تظاهرات و مبارزاتی که میشد شکلش خیلی فرق میکرد. جسته گریخته جاهای مختلف و اون المنت سرپرایز توش همه جا بود. این باعث میشه که با اینکه تعداد زیادی دستگیر شدن و مورد ضربه قرار گرفتن، با این حال میتونست خیلی بدتر از این باشه و این به نظر من خیلی قابل احترامه. ما نیازی نداریم که کشته زیاد بدیم، کسی رو تشویق نمی کنیم که بی خودی جونش رو از دست بده. میخواییم انسان ها زنده باشن. آزادی برای انسان هاست، برای مردگان نیست. و اینکه الان عقب نشینی در یه حدی شاید به نظر برسه که شده، که البته هنوز ادامه داره، شکلش عوض شده، ولی به اون شدت روزهای اول نیست. لزوما به این معنا نیست که موضوع تموم شد. شاید به این معناست که الان یه پاز کوچیک هست. این نیروهای سرکوب که توی خیابونهای شهرهای مختلف ایران همه جا هستن، بذاریم خیالشون راحت بشه، فکر کنن که موضوع تموم شد، برگردن سر جاهاشون. بعد من فکر میکنم که دوباره مبارزات مردم تشدید پیدا میکنه و ما تظاهرات بیشتری خواهیم دید. بهشون اعتماد کنیم و ساپورتشون کنیم. Okay, I talked too much. So I'll get to the second part, which is what we can do here as people who are living in a democracy. We can speak up. In the minimum, we can share the news on social media, and what are we here supposed to do to support them? First and foremost, I think it is our duty to be the voice of the voiceless for the people of Iran. That's why all of you are here, and we should continue to do what we are doing today until the Iranian people and our country is free, and perhaps some of us who have been away from the country for more than 30 years, we can go back and visit our homeland after all. We should spread the news and combat the false media reports that the protests are over. This is very important. We have to be the voice of the protesters. As we speak, we know that families and just regular people are gathering in front of the prisons in Iran. That's very courageous. It's not an easy task. They are exposing themselves to being arrested. So they are protesting. They are in front of the prisons in Iran. Make that public. Put it on your Facebook, on your social media. Don't be quiet. Don't be silent. Speak up. You're in a free country. Use that to support our people. If you're a Canadian citizen, contact your local and national Canadian representatives and politicians. Ask them to support the movement of Iranian people that is going on, and not side with the Islamic Republic of Iran, whether it's for economic advantages that they are trying to get or whatever the reason is. They will listen to you if you show your numbers. They want your vote. Use it. Put pressure on your representatives. And finally, as protesters, this is a very polite and collegial crowd today, and I hope it stays this way. Let's practice democracy. We all want to have freedom for our people,
so that everyone can speak their mind freely. So when that happens amongst ourselves, let's listen. We can all practice listening a little bit more. Don't label each other. We don't need to make conclusions. If someone has something to say, let's hear them. Maybe they have a point, maybe we agree, maybe we don't. But let's honor free expression for everyone. آخرین صحبت من این بود که در اینجا در کانادا ما چی کار میکنیم. آخرین دو نکته رو به فارسی هم میگم. اگر سیتیزن کانادا هستین، شما این حق رو دارین و از این حق استفاده کنین که با نماینده های پارلمانتون، نماینده های استانی، فدرال تماس بگیرین و از اونا بخواین که مبارزات مردم ایران رو ساپورت کنن. اینها مهمه و یه فاکتور کوچیکه ولی مهمه که این کارها انجام بشه. از این حق خودتون استفاده کنید. و دومیش امیدوارم همینجوری که امروز تا الان پیش رفتیم همیشه بتونیم با صحبت‌های مختلف در کنار هم بایستیم و هم گوش بدیم و از حق حرف زدن همدیگه، حق فکر کردن همدیگه و بیان اون دفاع کنیم. ممنونم، متشکرم. درود بر مردم ایران و بر شما. Thanks, Majdi. Thank you very much for coming. And then let's chant few slogans and then say what's going on in Iran, uprising. So I'm going to give you some, and then you. I said جمهوری اسلامی. You said سرنگون سرنگون. جمهوری اسلامی جمهوری اسلامی Down with Islamic Republic of Iran. Down with Islamic Republic of Iran. Islamic Republic, anti-women republic. Islamic Republic, anti-women republic. Bread, job, freedom. This is the chanting by the uprising people in Iran. Kar, non, azadi. Kar, non, azadi. Bread, job, freedom. Bread, job, freedom. Free all political prisoners in Iran. Free all political prisoners in Iran. I said, the only solution, you said, revolution. The only solution. Revolution. The only solution. Revolution. The only solution. Revolution. Down with Islamic Republic of Iran. Down with Islamic Republic of Iran. Down with capitalism. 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 Which is the root of all our human problems. Before I invite the next speaker, I would like to encourage you to come and see all these pictures you see down here. Over 3,000 people have been arrested in Iran, and we need your support. Please give your name and email address or Facebook if you can help any way you can. We want the immediate release of all these prisoners, and we want arrest and public persecution of those who are responsible for current killing. And we want medical attention to those wounded during this protest and their ill treatment and tortured in prison. Because, you know, like the tortures of prisoners in Iran is unbearable, it's unimaginable. And we have to put pressure to stop that in Iran. And recently we heard 5 people being killed, but they made kind of like fake suicide. So this is happening in Iran, and we need your support to stop that.
خیلی خوش اومدید. همونطور که میدونید حدود 25 نفر در خیابان‌ها و یا در زندان‌های ایران کشته شدن، بین 3 تا 4 هزار نفر هم دستگیر شدن. در زندان‌های جمهوری اسلامی تحت شکنجه و شدیدترین فشارها هستند. من از شما میخوام که به اندازه 20 ثانیه برای مقاومت دلیرانی این زندانیان سیاسی ایران، برای مبارزه پرشور مردم ایران دست بزنید. هفته قبل که ما اینجا آکسیون داشتیم، یکی از جوانان شرکت کننده اومد از ما تقاضا کرد، گفت که شما در آکسیون خودتون از جنبش کارگری، از زنان دفاع کردید، از سکولاریسم، ضرورت جدایی دین از دولت دفاع کردید، بر علیه استبداد صحبت کردید، برای آزادی و برابری شعار دادید. اما یه مسئله مهم یادتون رفت و اون فاجعه زیست محیطی در ایران و این جنایتی که رژیم جمهوری اسلامی در طول 4 دهه گذشته نه تنها علیه بشریت بلکه علیه طبیعت و محیط زیست ایران انجام داده یادتون رفت. من بهش قول دادم که در آکسیون دوم به این مسئله بپردازم. دوستان، همونطور که میدونید نظام سرمایه‌داری چه در ایران و چه در سراسر جهان جنایت علیه طبیعت رو به طور سیستماتیکی داره پیش میبره. کارل مارکس حدود 160 سال پیش گفت نظام سرمایه‌داری در جستجوی سود بیشتر نه تنها بشریت بلکه طبیعت رو هم به نابودی میکشونه و منابع طبیعی رو از بین میبره. زمانی که کارل مارکس این صحبت رو کرد، هیچ تصوری از پدیده‌ای به نام گرم شدن کره زمین، سوراخ شدن لایه اوزون نداشت. این در 30-40 سال اخیره که دانشمندان متوجه این قضیه شدند و می‌بینیم که سیاره زیبای ما به کوهی از زباله، به گازهای سمی، هوای آلوده، آب آلوده تبدیل شده. این فجایعی که در سراسر جهان، به ویژه در همین امریکایی که دولتش و ترامپ اون پدیده زیست محیطی و تأثیر سوخت‌های فسیلی بر تولید گاز کربنوک و نابودی کره زمین رو انکار میکنه، این فجایع رو ما در کالیفرنیا دیدیم و در سراسر جهان میبینیم. این نقشیه که نظام سرمایه‌داری در از بین بردن محیط زیست ایفا میکنه. اما در ایران ضمن که این پارامتر داره عمل میکنه، ما شاهد حاکمیت یک رژیم قرون وسطایی هستیم که به هیچ وجه در توسعه اقتصادی به اولیه‌ترین اصول علمی توجه نمی‌کنه. شما می‌بینید در طول 40 سال گذشته جمهوری اسلامی با سدسازی‌های ممتد عملاً دریاچه ارومیه رو خشک کرده. فاجعه‌ای که خشک شدن دریاچه ارومیه میتونه ایجاد بکنه، طوفانی از نمک خواهد بود که عملاً کل اون منطقه به شعاع چندین کیلومتر و از جمله کشاورزی اون رو به نابودی خواهد کشید. دریاچه جازموریان رو خشک کردن. رودخانه زاینرود در بخش اعظم سال آب نداره. رودخانه کارون، رودخانه ده، زمانی به اصطلاح مردم ازش نه تنها در شنا می‌کردن بلکه آبش هم می‌نوشیدن. اکنون به دلیل این پساب‌های صنعتی و فاضلاب که واردش میشه عملاً غیر قابل استفاده داره میشه. جمهوری اسلامی در شمال ایران از طریق مثلا پسر همین آیت الله یزدی به پاکتراشی جنگل‌ها پرداخته که عملاً چیکار کرده؟ بخش مهمی از محیط زیست شمال رو و جنگل‌های اون رو به مخاطره انداخته از طریق چی؟ پاکتراشی. بنابراین فاجعه‌ای که رژیم قرون وسطایی جمهوری اسلامی در ایران به بار آورده، می‌بینید در طول سال شاید 100 روز اعلام میکنن که هوای مثلا تهران به درجه خطرناکی رسیده. در خوزستان شاهد پدیده ریزگردها هستیم که منجر به تعطیلی مدارس، منجر به تعطیلی محیط کار میشه. در واقع ما باید این رو توجه بکنیم. شما حتی اگه ثروتمندترین کشور جهان هم باشید، دموکراتیک ترین و مردمی ترین حکومت را هم داشته باشید، مادام که نتونید از محیط زیستتون، از منابع آب و خاکتون حراست بکنید، هوای پاک داشته باشید، به هیچ وجه نمیتونید شادی و رفاه داشته باشید. بنابراین مبارزه برای آزادی علیه استبداد، مبارزه برای برابری
علیه استثمار و بهره‌کشی نظام سرمایه‌داری رو باید با مبارزه برای حفظ محیط زیست و منابع آب و خاک پیوند زد. در واقع ما همچنان که فمینیست هستیم برای حقوق زنان مبارزه میکنیم، همچنان که سوسیالیست هستیم برای حقوق کارگران مبارزه میکنیم، باید به مساوی انوایرمنتالیست، به مساوی یک طرفدار به اصطلاح سرسخت محیط زیست هم وارد میدان مبارزه بشیم. اینها به هم گره خوردن. در جامعه‌ای که شما آب، خاک و هوای پاک نداشته باشید، نمیتونید در اون رفاه و آسایش ایجاد بکنید. خیلی ممنون. Hey, hey, ho, ho, Islamic regime has got to go. Hey, hey, ho, ho, Islamic regime has got to go. Down with Islamic Republic of Iran. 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 درود به همه شما عزیزانی که به دعوت کارزار دفاع از جنبش انقلابی مردم ایران ونکوور در این گردهمایی و آکسیون حمایتی شرکت دارید. دوستان عزیز، همون گونه که شاهدش هستیم، بیش از 2 هفته هست خیابانها و شهرهای کوچک و بزرگ در سراسر کشور صحنه اعتراضات پرشور جوانان، زنان و عموم مردمی است که به پا خواستند تا به وضعیت فلاکتباری که رژیم جمهوری اسلامی به بار آورده پایان بخشند. مردم زحمتکش و آزادیخواه ایران با خیزش‌های دلاورانه و تداوم اعتراضات خیابانی خود نشان دادند که از فقر و ستم، بیکاری به سطوح آمدند. علیه تبعیض و گرانی و نابرابری به اعتراض برخاستند و برای تأمین رفاه و آزادی و برابری رو در روی نظام دیکتاتوری و آدمکش جمهوری اسلامی ایستادند. امروز در اینجا اعلام می‌کنیم حرکت‌های اجتماعی مردم فروکش نخواهد کرد تا معادله قدرت تاکنونی به نفع توده‌های مردم به هم نخورد. این مبارزه و اعتراضات به طور گسترده و عمومی در اشکال متفاوت ادامه خواهد داشت. مبارزه آشتی ناپذیر برای سرنگونی تام و تمام رژیم جمهوری اسلامی. این جنبش نام آزادی توانست خط بطلان و قرمزی بر همه اشکال سبز و بنفش و اصولگرا و اصلاح طلب بزند. اما به یاد داشته باشیم جنایتکاران جمهوری اسلامی طی 38 سال گذشته بارها و بارها نشان دادند که در مواجهه با اعتراضات وسیع توده‌ای برای منکوب کردن مردم و ایجاد رعب و وحشت در جامعه قبل از هر چیزی به سر وقت زندانیان می‌روند. زندانیان اولین قربانیان اعمال جنون آمیز دستگاه قضایی هیئت حاکمه ایران هست. تازه ترین گزارش ها حاکی از بازداشت گسترده دانشجویان چپ و آزادیخواه در دانشگاه های تهران و شهرهای دیگر است. به یاری زندانیان بشتابیم و برای آزادی بازداشت شدگان روزهای اخیر صدای رسای این عزیزان و فرزندانمان باشیم. همه شواهد حاکی از این است که مقامات جمهوری اسلامی سرکوب عریان جوانان و مردم به پا خاسته را در دستور کار خودشان قرار دادند. نقطه آغاز این خطر سخنرانی نفرت انگیز خامنه ای است که در روز سه‌شنبه گذشته انجام داد. خامنه ای با انکار خیزش قهرمانانه مردم به جان به لب رسیده آن را یکسره وابسته به دشمنان ایران خواند. عملاً دستور سرکوب و اعدام دستگیر شدگان را برای دستگاه قضایی و دیگر نهادهای هیئت حاکمه ایران صادر کرد. طبق آمارهای رسمی تاکنون دست کم 23 نفر توسط نیروهای جنایتکار جمهوری اسلامی به قتل رسیدند و 1200 نفر نیز بازداشت شدند. گزارش‌های غیر دولتی اما از بازداشت بیش از 3000 نفر در شهرهای مختلف ایران خبر می‌دهند.
علاوه بر اینها دستگیری خانه به خانه تعدادی از دانشجویان مبارز نیز آغاز شده است. جانیان جمهوری اسلامی برای ارعاب مردم معترض خیز برداشتند. شکنجهگاه‌های مرگ آفرین، اعترافگیری‌های کذایی و پیامد آن اعدام تعدادی از دستگیر شدگان جدی‌ترین خطری است که همینک انبوه بازداشت شدگان را تهدید می‌کند. به یاری آنها بشتابیم و با اعتراضات وسیع خود مانع از هر گونه تعرض و اقدام جنایتکارانه جمهوری اسلامی علیه بازداشت شدگان اخیر شویم. همونطور که از رسانه‌ها شنیدیم، سینا قنبری یکی از بازداشت شدگان خیزش انقلابی روزهای اخیر توسط بازجویان جنایتکار جمهوری اسلامی در قرنطینه زندان اوین به قتل رسید. شکنجهگران اوین پس از چند روز سکوت خبر جان باختن سینا قنبری را تحت عنوان خودکشی اعلام کردند. مرگ سینا قنبری و اعلام مفقود شدن اشکان آب سواران یک هشدار جدی برای در خطر بودن جان همه دستگیر شدگان روزهای اخیر است. وحید حیدری و محسن عادلی نیز از جمله دستگیر شدگانی هستند که تنها ظرف چند روز رژیم ادعا کرده است که آنها در زندان خودکشی کردند. به یاری دستگیر شدگان به پا خیزیم و نگذاریم ماجرای بازداشتگاه کهریزک بیش از این در زندان اوین تکرار شود. اگر به اعتراض برنخیزیم، اگر عرصه را بر آدم کشان و شکنجهگران جمهوری اسلامی تنگ و تنگتر نکنیم، بازداشت شدگان دیگری به سرنوشت سینا قنبری دچار می شوند. ما ضمن همدردی عمیق با خانواده سینا قنبری و دیگر جانباختگان روزهای اخیر مصرانه اعلام می‌کنیم که جمهوری اسلامی و بازجویان شکنجهگرش قاتل سیناهای جوان ما هستند. ما ضمن محکومیت و اعلام تنفر و انزجار عمیق از جنایات جمهوری اسلامی خواهان آزادی فوری و بی قید و شرط همه بازداشت شدگان هستیم. سرنگون با جمهوری اسلامی، برقرار باد حاکمیت شوراها به دست کارگران و زحمتکشان ایران. ممنونم. Free all political prisoners in Iran. Long live people of Iran. Long live young men and women who came to street in more than 70-80 cities in Iran and saying, we don't want Islamic Republic of Iran. Long live workers in Iran who have been on strike and on the street for many years, asking for better wages, asking for better life, asking for freedom of organization and political freedom. Long live workers of Iran. Long live workers of Iran. Long live women of Iran. Long live women of Iran who have been struggling against the Islamic Republic of Iran. This is a regime that was built around attacking women and women's rights in Iran and creating a hell for women in Iran. And in these all protests in last few weeks, women on the front line, and they are example for any of us in here and everywhere in the world. Long live women in Iran. Long live women in Iran. People of Iran, they are asking for the same thing that everyone in the world is wishing to have, or to some respect they have it. Freedom
equality and getting rid of a horrible Islamic regime and separation of state and religion. These are people who are asking for the same thing that everyone in the world is wishing for. Long live people in Iran. Long live people in Iran. We are here today to ask also people in Canada to support the struggle in Iran and to support women in Iran, workers in Iran, in their fight against the Islamic Republic of Iran. We are here also today to condemn all the governments and states that are supporting Islamic Republic of Iran. For example, last week, one of these mullahs, one of these billionaire ayatollahs, Shahrudi, was in Germany, and people were trying to arrest him and for crime against humanity, and the government of Germany helped them to escape and to go back to Iran. Shame on the government of Germany for doing this. Shame! We are here to ask for support for people in Iran from everybody in the world, all the people, and also condemning those governments that are giving weapons to Islamic Republic of Iran, be it Russia or England or Germany or whatever. We condemn any support for the Islamic Republic of Iran from any government in the world. We are here to show our solidarity with all those young men, women that are on the street chanting, "We don't want Islamic Republic." And I say it in Farsi as well. جمهوری اسلامی نمیخوایم. جمهوری اسلامی نمیخوایم. جمهوری اسلامی نمیخوایم. جمهوری اسلامی نمیخوایم. People in Iran are gonna decide on their destiny. They know what they want. They want, first of all, as Mujda Shahriari also mentioned it beautifully, they want complete separation between religion and the state. No interference of the religion into people's affair. Religion should be separated from the education and social life. That's the first thing they are asking for. Second, they are asking for complete freedom between men and women in all respects, everywhere. Equality between men and women. That's the second thing that is very important for people on the street struggling in Iran. And then they want a better life. They want good education, good health, better wages, and all the rights that everyone's supposed to have in 21st century. And people in Iran are asking for a good life in 21st century. They want to be part of the people of the whole world. They don't want to be jailed under hijab or Islamic veil. They don't want to jail in a country or in a country that is called Iran. They want to be free to go anywhere and to have contact with anybody in the world. Right now, the Islamic Republic of Iran has filtered all the internet, and people have no access to contact outside world. Right now, they have arrested more than 4,000 people who were protesting last few weeks, and they have killed at least 20-something
3 of them in the prison under the torture. This is how the Islamic regime is trying to keep itself in the power. But as previous speakers explained very well, this struggle that started 2 weeks ago is going to go on, is not going to die out. 80 cities all over the country came out and asked for the Islamic Republic should get lost. Again, the main slogan was, we don't want Islamic Republic. جمهوری اسلامی نمیخوایم. اصلاح طلب اصولگرا دیگه تموم ماجرا. جمهوری اسلامی با هر جناح و دسته نابود باید گردد. جمهوری اسلامی با هر جناح و دسته نابود باید گردد. Bread job freedom. Bread job freedom. کارنان آزادی. کارنان آزادی. Islamic Republic, anti-women republic. Islamic Republic, anti-women republic. Free all political prisoners in Iran. Free all political prisoners in Iran. Hello to all. Hello to revolutionary movement in Iran. Hello to labor movement around the world. Hello to all activists around the world. Today, we are here to remind everyone around the world that Islamic, medieval, capitalist, misogynist regime of Iran is